آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاكتب لنا لا إله إلا الله حتى تفجروا لنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد وما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله الله تعالى من الشيطان دبر جهوما الرجيم. من كده كل لبون فين ما سول نما دينغرام بيتو. بسم الله قال اركبوا فيها بسم الله مجراها الرحمن قل أدعو الله وأدعو الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. الله أعلم بمراده بذلك. الخاجن كون ألف لام را تلك آيات الكتاب أرفانو آيو التي وقرآن عن قران فين مبين. من بلان كنمارين ربما خاسيا يود الذين مول سيناتا كفروا من كافرياتا لو كانوا تنكون تلكتا مسلمين كتا مسلموتي ذرهم أو كلا باي والمغل تجي يأكلوا يهدد كونو فادمورو لا ويتمتعوا يدهي دهام فان دنيا بلو كونو ويلههم الأمل نطوفي سهولاندي الباتوما فسوف يعلمون. فسوف واجب لهم يعلمون. إسنالهم وما أهلكنا ما هلكك قرية من قرية كابن ساتي دون كيلولا إلا وكتاب إلا فخطر وقت خطر وكتاب إلا وكتاب وقت خطر لها وإلى حلقو وقت معلوم. من بل ما تسبق من أمة أمة تو سيما سواروك أجلها على وقت لا كما سايا وقت لا وما يستأخرون من تو فان كلمة غنديرو سايا وقت لا وقالوا ما كافرون تافو يا أيها الذي أكو يتمغو نزل الذكر أرقان الجي عليه مغو من كان إنك ويتدي لمجنون. أي بكيلا بالو كويت فندو وليتالي لو ما تأتينا نقولي نو خمالا ناتروك كان بالملائكة ملائكة الله خبوسان سانتو إن كنت سارتني كتا من الصادقين. ومن تنجانتو ندي كوي ميتا مكي على الكيلالتي ما ننزل الملائكة الله تعالى كو ملائكة الميجي إلا بالحق تونيا درون سيجي لها حلما دين مكونو هي حلقي وما كانوا ni ملائكة الجيرة دي مانكي مول من خطو نيرو مانكي إذا منذرين. نيسا تقندرو كي يان خطولا إنا نحن انتل الله تعالى نحن انتل فان نزلنا الذكر تاريخ أرقان ولجيجي وإنا له انت الله تعالى له وإنا لحافظون ترى بتنقر لوكلا له الأرقان ولا ولقد أرسلنا كون كيلا بلا من قبلك إذا كيلا بانياتو كم كيلا لمغنى مجمعكي في شيع أولين مغفول كنو وما يأتيهم من رسول كلا يامغلنا إنا والمغلقان إلا كانوا فمغل خطرا يستهزئون به كلا يامغلنا كذلك نسلكه كلا يامغل متحيك كتولد نغو وميريادون في قلوب المجرمين مغكورون صندومي جاكو كونو لا يؤمنون وقد خلت به النبي موما وقد خلت سنة الأولين مغفلو لمثال وتمثال من كلي ينقطولا ولو فتحنا مسوكو نيغا فونداتو يلي نيغا ييرلوك عليهم باتانكول ين بابا كابين سنة من السماء بوسان سانتو كابين فوندال خبوسان سانتو فظلوا لبانتا يعرفون إبيجل فيه وبوندال خطا سانتو فقالوا إنما سكرت أبصارنا ويخانتل نيا كورتيل دي بل نحن وكموتو جي نحن انتل دي قوم دل مقولتي مسحورون يخمقول من كورتي
ولقد جعلنا burujan ngobe ngakero ke في السماء sansanto بروجا burujo tan ni fula وزيناها samma siti للناظرين berla yen وحفظناها sam ngala kanta من كل شيطان tana me bema رجيم ngamen bum berola ubi ngamen danka إلا من wa shaytano men sinan استرق السمع kuma kan raja hukum Allah ta'ala be kito kala setano sele ko sapi nyonga yele fo puta sansan to pura kito le me donc ni mo hadama ni membe baro gan dunya donc sina fo comme ni rafa to nyaki so je ise to woto nyaki fo mais c'est fanya tan kono to ni kono to layu donc isa ke nyal setano فأتبعه شهاب يزل لولو من لا سبلا وشيطان نوما مبين نملان كده مارين أساجاني والأرض بانكو فنان مددناها سوكاخ بانكو فيني وألقينا رواسي كاكون كولا بولا فيها بانكو كان جي جامغولتي وأنبتنا من كل شيء فين لفالين فيها بانكو كان موزون ممبلوم مالوندين وجعلنا معايشة لكم فيها ومن لستم برازقين له harban be balukan banko kan me dafin kutan be jeme balukan banko kan harman manke wo dafin khadija Allah ta'ala sai be khadija domoro ومن شيء وإن من شيء إلا خزائنه عندنا الله تعالى يا وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا ماء من السماء فأسقيناكموه وما أنتم بخازنين له وإنا الله تعالى لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم حكيم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا إنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار سموم من نار السموم من نار السموم وإذ قال هي نار لا دخان لها يغطي كيما ميخانا سيسينتالا إبليس أتداتا والله كيما ميخانا سيسينتالا وإذ قال وإذ تموميرا كيلابا قال ربك مارغو خادالي للملائكة لين إني أكنت الله تعالى خالق ندبدارو كلا بشرا فتكنكي لا ولا محمدينتي من صلصال من حمأ مسنون الدنيا فان بانكو ميتا الدنيا فان فاني كولور ني بانكو تات يغول ميلانجي اكتلا هو ميلانجي انا مبما ادمدا ولا هذا يسد مو كيجي مو فين ولا
mo façon isi wobe je فإذا سويته man soko Allah ta ako malaiko lin ko nga dalatima ونفخت wa nafakhtu ko nga fero ke فيه ajato to من روحي yola فقعدوا ako atel malaiko alboy له sajidin sujudi lati له adama yen فسجد الملائكة malaiko be sujita كلهم mume be أجمعون mume be tugun إلا ko ifo iblis fo iblis adronate man ak hibana man sujudi أبى ahi bang أن يكون ta ke مع الساجدين min sujudi lati wal malaikol ti قال man so khadali يا ko إبليس iblis wo ما لك ko mun hita bali ألا ko تكون manke مع min الساجدين sujudi lati adama yen قال iblis ko ألم أكن lam akun tamanke لأسجد min se sujudi لبشر adama yen man خلقته so ho adama menda من صلصال ko la من حمأ ngata boko finti مسنون abi nyakmarin قال man so khadali فاخرج ako iblis funti منها aljana so kono فإنك ite iblis de رجيم ni la janfana ne mola وإن عليك la'na wa inna la'nata وإن لعنة ko nema janfo عليك ko abita iblis ma we danko be ma إلى يوم الدين kabla khatabla saralunna yawmiddin saralunna Qala. qala iblis khabange ربي ako marigo ako فأنظرني dugundi nyinke dugundo kenye khanga dugundi nyen kana faka إلى يوم khatabla lunna يبعثون be da fenna kon kunina lumenna قال man so khadali فإنك ko ite iblis de من المنظرين bida fel ko non ngan duguni tame yen ko xam malaikol won ta fakala foni ra buto fet man iblis fa wonya إلى يوم الوقت ila khata qabla lu waqto la المعلوم membe lon di wala wa nakhfatu waqtul nafqatul ula iblum ibe buto fe la signa folo men ate balu fo iblis ante fakala foni yak buto fe signa folo wodu na fakala قال man so iblis anata fo ربي ako marigo بما fen sabula أخويتني tele filimen لأزين masjid wakela لهم al halmadin yen في الأرض banko kan ولا mena أخوينهم ila jamala fil fanan أجمعين akoy mumebe إلا fo illa ibadaka إلا ko عبادك ila jomlu منهم halmadin kono المخلصين men be khalsari be men khair khadata قال man so dadi هذا ako ni mejenti صراط musilolti علي mem tante allah taala ya مستقيم silo metilin ding إن عبادي ko na jombe tolde ليس لك laysa laka yontel jang ay bala laysa laka me gutno be de men tele jang ay bale أخيبا iya ya ko laysa sultanun ليس سلطان dalante لك ite iblisa bulu عليهم wal ma إلا illa qalbi ay bale akunti سلطان من اتبعك من illa الخوف iyo illa man إلا من اتبعك illa man ni tabaka ko ni jol men bulata no ma من الخاوين tabel mo gol men ti men keda men filita وإن جهنم wala wa inna jahannama dum لموعدهم wala mal be la hidi ngal be la hidi wala mo men filita أجمعين al mume be men bulata iblisa no ma jahannama la allah ta'ala higo ngondir la wala لها abum sab'atu لها سبعة أبواب bunda wurwala be jahannama la لكل باب juz'un جزء bunda niya niolum منهم kamritel kono ko mo yankato wala bunda parce que bunda ibe nyogon nyalen mom même le côté la wala be yankato be diminal même be santula may ko inal munafiqina fi darkil asfali minan nar wala le yankato même le côté plus be côté la mo harman me côté la même be jahamati be côté plus le yankato asi dimination be asi jago ya مقسوم na ko membe talarin إن المتقين alina tilanna mo ko lu في جنات janna solu kono وعيون ninji nyalu ادخلوها ko sa holien aldun aljanna so kono بسلام anin kiso آمنين abela man yari aljanna sol kono ونزعنا ma so kaso fembo hanmadin to في membi صدورهم sondo me kono من tabin خل konnon te ya comme dunya hadmadin be nyon jaw ya parce que konnon te ya fenno be hadmadin sondo me kono mais se konnon te ya
o be jaxu ya sabu ya mo on ndam matem mais ni mo nda aljanna kon Allah taala so bole mo siso kon dal yo so meto comme ça jaxu ya metan mo tem إخوانا yo basic badinti على aljanna kon ala sururin على سرر tar aljanna la ran kan be متقابلين nyaaweti nyonna mo tonje لا يمسهم ay masuhum nasabun لا يمسهم نصب batami aljanna din soto فيها aljanna so kono وما هم aljanna so aljanna din fan manke بمخرجين ni sele funti منها aljanna sol kono نبئ عبادي akila ba najon khibaru أني konte Allah taala أنا الغفور ndem khafar man soti رحيم mesihin aljanna وأن عذابي ko harbi kila ba najon khibaru kon na yang khatode هو العذاب wala mi yang khatoti الأليم meme dimnarin kende ko ونبئهم kila ba isa najon khibaru عن ضيف si khiban tayf ibrahim عن ضيف إبراهيم ibrahim alun tan kunyala wal malaikatan ni hulo jibril bi kono إذ دخلوا tuwamen na dunta فقالوا idakhalu عليه dunta ibrahim kan فقالوا inata malaikol ko سلاما assalamu alaikum kumo bla ibrahim ala قال إنا yo qala ibrahim ha bange inna إنا ndelde wajilu minkum yo wajilu وجلون ndel wislandinne منكم atella ko koto قالوا malaikol ha bange لا توجل ibrahim kana silan إنا ndelde نبشرك kalbila khibar kan de wambi sewa mbila sewala بغلام kabedin kene soto la عليم meme kan lon na bati قال ibrahim ha bange أبشرتموني abentele sewala ban على على أن مسني على أن كان مسني الكبر على مسني الكبر كبار فلا أنت سوتو فبما فهم سابولا تبشرون abentele sewala ko min قالوا malaikon ha bange بشرناك ko bila sewala بالحق kabedin tonya la wala bedin ke sotla فلا تكن ko ibrahim kana ke من القانتين kabin jiglante gelati allah taala ne mola قال ibrahim ha bange ومن يقنط ko jonse jiglante ge من رحمة allah taala ne mola ربه ala margo ne mola إلا الضالون ko mol men filita doron wal doron se jiglante ge margo ne mola قال ibrahim ko فما خطبكم mun mo atel ke nyata atel malaik ayyuhal mursalun أيها المرسلون atel ki lal wal malaikol ti mun alnata mun kula قالوا malaikol ha bange إنا أرسلنا tel de hantel ki le إلى قوم mogolma مجرمين men kada mo kurunti wala lut la mogolti إلا آل لوط falal dimba ya lu mel bulata non ko liman ya kono inna إنا kon tel malaiko لننجوهم wol la kisi dale أجمعين me be mel bulata lut no ma ala dino ka sharian ka i wol kisi dale إلا امرأته ala fal musu jahode قدرنا ko man suka kan na tegale إنها ate muso nde لمن الخابرين ala kafal mo gol memetu la yang ko to kono فلما جاء ala lutin آل لوط al mursaluna المرسلون to mo ko mo men malaiko nata lut kan anal mogol kan قال lut ha bange إنكم atel de قوم atel mogol leti منكرون man men suto man men sute ko man long comme fonni ke fonni ke tani kulalti donc mo itel lut bada mo ite la sate wala ko innakum qawmun karun man tel sute قالوا malaikol nata bange بل جئناك ko tumo kumo wa بل wo kumo tuje جئناك ko nata ite lut kan بما كانوا taben bima kabini fenna kanu ila mo tun tarata يمترون itu mesika kan فيه ko mento wala mo yang khatoti وأتيناك ibn kullut nata natiro ke ite lut kan بالحق nata kan bil haqqin kabin tonya وإنا intel de malaikolu لصادقون tonya tunet na kumo fo na kumo to فأسري iko ikhyamu diam ko fa asri ko lut isataha بأهلك ina dimba ya بقطع min al-layli من الليل sutu talantela واتبع ويسبula أدبارهم dimba isablay noma isi tambi khablay noma ولا يلتفت wala yaltafit ولا يلتفت أحد nal betagala malaikun nal betagala mo do kini ko fele منكم atel kono وامضوا altaha حيث kawni dingira to تؤمرون al yamar dingira men taho la wal musuha sham wal musamuti sam banko kan ko yataje وقضينا masuka kidita ذلك ben kila bula ni ilayhi إليه no lutuma الأمر ko ni ya maro la wala ko bila al mughal bin al halagila
أن دابر هؤلاء koni mogol komo مقطوع kala kuntu feneti مصبحين subaho ma fan wala mu subaho waxtu wala bena hala golo bay lay ka وجاء أهل المدينة yo sate dun kel nata يستبشرون se wakan kom lut xamu lun tantani fula soto ibeke قال lut nata bange إن هؤلاء ato konin men fonin kel men jenti ضيفي montel lun taneti فلا تفضحوا yo alkan tele maliya fala tadahuni ولا تفضحون yo alkan maliya واتقوا الله asilan allah taala nya ولا تخزون alkan te do yana lun tanyala قالوا ala mogol nata fo أولم nan haka ننهك wa ikayin fonte mila fatala bang عن العالمين kalun tan cigiya jang قال هؤلاء qala قال lutu nata bange هؤلاء ni men jenti بناتي di musoleti ko abe adi musol ben sate ko musul foni ken beji إن كنتم sarnal keta فاعلين. nala tahifutu ko me khasifut al sifutu sariana sidola لعمرك kila bangan kili ngan kali siola إنهم lutu na mogol de لفي سكرتهم ila sirol kono يعمهون ibe geri kan فأخذتهم الصيحة jibrinat lembay kunna مشرقين وقت الشروق تلو كم ولا وقت ولا فجعلنا فجعلنا عليها ناتي ساتي سانتولا كي سافلها دوما لاتي كون اكو بايتي وأمطرنا ناتا جيندرو كي عليهم تلكن حجارة yang kato bero من سجيل من تبي جهنم تما كونو إن في ذلك إن الآيات وكاوكو باترتا في ذلك من كودو غامنتو ساغي للمتوسمين متاخسي لا موليم ومن سي تاخسي وإنها أي قوم قرى قوم لوط لمغلا ساتي لبسبيل سيلو لكان مقيم من بلوندين إن في ذلك إن كوكاوكو بي لآية إن الآية إن في ذلك لآية كوكاوكو باترتا للمؤمنين من كوتو مؤمن لين وإن كان وإن كان أصحاب الأيكة فنهاتر جلو دون كيل تنترتا ولم شعيب لمغتي وهم قوم شعيب للظالمين فنمغل كتا فانتورو بارلاتي فانتقمنا سوكونا تنغن تاسرا منهم والله لكوجا هو بارولا وإنهما وني سابين سيلا فلو لين سايلو لوت لمغل سيلو أني شعيب لمغل سيلو لبإمام مبين لكان سيلو من بلان كان مارين ولقد كذب أصحاب الحجر من حجر جلو دون كيل مقولتي فجاندروكي مرسلين كلا مقولا وآتيناهم من يتلسون آياتنا نكاوكولا ولم نجموتي في ناقتي نجمول كولا فكانوا عنها معرضين كولا ديلاتي وكانوا عنها فكانوا يكون ترى معرضين كل دلاتي عنها وكاوكوما وكانوا ترى فنان ينحتون بيوتا من الجبال كونكول لسي حكي بنتي آمنين لا مانارين وبنكون كمستفا كونكول لسي حكي بنتي سيلا كلال فأخذتهم صيحة جبريل ناتلم بيكون مصبحين ولا خاوة فما أغنى فمن نفارك عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفحة الجميل وبه كل دي أعرض عنهم إعرادا ويسي كل دي تلكم ويسي كل دي نعمي حلبت يارين إن ربك مارغو الله تعالى هو الخالق عتر منصد علاتي العليم مملون دي جون الحالولا ولقد آتيناك أكيدا بانيت فانتس نيت سنة سبعا كبين ورولala من المثاني من تساكين ساكين والفاتيوتي والقرآن العظيم القرآن العظيم من قد أروان باتي لا تمدن أكيدا بايكنا يكون موسبا عينيك لا تمدن
عينيك كان في كل موسبا إلى ما متعنا إلى ما كتر فيما متعنا من دحم يا به متعنا أزواجا من دحم يا كبين نونولتو به ومن منهم يتلكونو ولا تحزن كلا بايكنا سنة فنان عليهم يتلك والما واخفض جناحك وكم يسيدان فتنجي ولم كيسي فمجيكي للمؤمنين مؤمن ولين وقل كلا يسبانجي إني يسافنت كلا دي أنا النذير مثلا در جهنم دون المبين من المسلم رو بلان كن مرين كما يكون يامنا أنزلنا كلا ولا ينقطو بلا على المقتسمين من كلي ولم يهود النصارى الذين والمغلتي جعلوا القرآن يقرؤونه كي عيتين يحكي تلا لكم ولم كم يخا سنت أروانو فندو بيجي بنعما فوربك أكون كري مارغو الله تعالى لا لنسألنهم يهود النصارى بيك مين كال أجمعين بمومي ب عما كانوا عما كانوا كنترتا يعملون من بارا جوتو فاصدع أكيلا باسنا إسلام كلمة بما تؤمر خيكي كو منا يا مرو من ولا مسكيلار يا كومو إسا لان كلمة بس فلو تات من غندين سينا ألتلا يا مرو ديام كسينا كه لان كلمة كنا كي نون وأعرض كلا بايسي كول دي عن المشركين لان كفول ما إنا كفيناك إنا الله تعالى كفيناك المستهزئين وما من سي من هم إتم كلا متطوليتي الذين والمغلتي يجعلون إلها مع الله تعالى بطوما آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم الله تعالى كنت أنك يضيق صدرك بما يقولون فاصبح ako sin kila kila sallallahu alaihi wasallam isi Allah taala subhanahu bihamdi min yamina tanto rabbik min yamiri imari ko tanto la wa kun aw kila baisake minash sajidin kami sallati wa'bud rabbaka si Allah imari ko Allah taala isabatu hatta ya'tiyakal yaqin ko sun amman so nemo sagi man so nemo to wolum sa ya ko tayma ako kumurin na soro lam ninti rahmanir rahim amrullah Allah iya soro bantal ata amrullah Allah taala ya'muruna ta alkana koto ya'muru koto sirnya bi Allah taala yang masuk koto kan kallan ke yata kabrin femma kami fulaka ko Allah taala ma Allah taala ka tere semana ko la jigi biruhi ani wahyo min amrihi Allah taala ya'muruna ala man agadi mawlikan agadi ni mayyin kabyan jon kono an anziru asahul yang almaslan diro ke ku nyamunin ti la ilaha ko nyabatu man sante illa ana konte Allah taala atilante Allah taala nya as-samawati adra sam fatawarulo da ni banko fanan kabirin to nyala so kallan ke yalba kotata kabirin famma kamin fulaka Allah taala batoma adra halmadin dawul mbemba alamati kabu maniola ay muhammadin akada ko sosor la bat man so ya marola min na sosor lo be lan kene marin al telefon da mutuma fendu Allah taala holda lakum atel halmadin yen lakum fiha difun akay awol mutuma fen asike igulo la fike dorgoti wa manafi'un al munafan fan be wol munafan mem be asike no asis wo dom no be akifi hikal hajoti minha taakulu dol be damutuma fen dol be yakol domule walakum fiha jamalun ako masito fan bali wo damutuma fen to ina tumo men be wono kom gore ni be bola kantar dingrato wurale be sagi kan gore to hina ani waxto men tasrahu sakum fa nan hibla albi samba kan kantar dingrato atahmilu asqalakum wo damutuma fen dol be sala dono doni
إلا بلد hatara futa sate la لم تكونوا atel har manin tum manke بالغيه nasu tawa wo dono tije إلا بشقه أنفسي. إلا بشق أنفسهم faake ni wala tora baati comme palol ni ñol be ñasul isi mo dono ta samba sate ni sate la meni har mani fan ko wo dono ta isi bata إن ربكم al maliku allah ta'ala رؤوف atram hinala mansoti رحيم. hin mesale mal jomma والخيل ani wal qayla ani sul fanan والبقال ani bakhal lolu والحمير ani falolu لتركبوها ahol dale fal fal atel har man ase yele kan زينة ani masito fan bali woto ويخلق ما amanso kase fene da لا تعلمون atel har malima men da long وعلى الله وقصد السبيل wasilo be mem khere kherling على الله be allah ta'ala de ma ومنها جائر wasilo lol be wol be jengeri allah ta'ala sila tilindima ولو شاء min allah ta'ala ko natu ngal ni no لهداكم atel har malin kanda أجمعين. almume be والذي atero mansoti أنزل ma أنزل ماء be sanjona من jege السماء abu sansan to لكم lakum atel han malin yen لكم sharabun لكم شراب min jobal yen منه abu sanjiyoto وشجر وشجر عسل ومنه شجر ومنه شجر وسنجو فلن صلى فلن فن فلن فيه فيه تسيمون فيه تسيمون. تسيمون أسل بيخن فن من وسنجون ينبت يميتو أسي سنة فن فن فلن لكم أتلين به وسنجوتي الزيتون عن زيتون عن ونخيل تمرير عن إنب والأعناب والأعنب عن إنبولو ومن كل ثمرات عن يرد نونو مبلا إن لآية وكاوكو باترتا في ذلك أتلين ووتو لقوم مغلين يتفكرون من سي تخسي وسخر لكم الليل أكادر خسوتو إن خايا أتل هالمدين والنهار أني تلو فنان والشمس أني والنهار أني تلو والشمس والشمس أني تلو والقمر وكم تفلون ومكم والشمس وأني تلو والقمر أني كارو والنجوم أني لولو فنان مسخرات والبيبي خايرين بأمره من صول يا مرولا إن في ذلك إن الآيات وكاوكو باترتا في ذلك من كولتو لقوم مغلين يعقلون من كده تخسيلاتي وما زرع أني الله تعالى من دا لكم أتل حنمد في لين الأرض بانكوتو مختلفا ألوانه إنه بخنيو والي إن الآية وكاوكو باترتا في ذلك من كوتو من تساقي لقوم مغلين يتذكرون من كده كمل كواندو متا هو الذي أترب من صوتي سغر البحر أتل خبا خايا لتأكلوا فاسدو مروكي منه با كون فننا لحما كابين سبولا طريا من كده سوكر وتولم كم يجو بينا بينا وتستخرجوا حلية حلية ase lulu la fonti منه abo balkono تلبسونها ase men city وترى الفلك ase ki la ba ko ise ki kulunje مواخر be faralo ke la فيه yo la ba kono ولتبتغوا falsi ni ndro ki atel halamadin من فضله man so fonin sira ne mola لعلكم ado bato تشكرون asgal ne mo tantulati وألقى rawasiya رواشي atel konkol bula في الأرض banko kan fasabati أن تميد بكم yo banko kan ta jijati وأنهارا anhara dalol fanna bula وسبلا ani silolu لعلكم adobato تهتدون asekanda wosilo ko ina fita takal sate mena silo men tawo sate le wosilo tal khataje وعلامات ko ntak man se dolti وبالنجم ani dolol fanan هم halmadinde يهتدون isekanda lolo la wala mol me khalo lolo ndo soto ni bita khalo soto ni lolo bota ni bita tamala fay lolo bota salon aka ko me taguman se dol ni bimbala xame ita wala o be ni ibita khala sate kala dol fansi lolo reperti xaki taguman se dol pour xafata wo sate la أفمن يخلق comme ko da man so me khadalo ke كمن wasike man so be ko man so men لا يخلق me man daro ke mum me أفلا تذكرون ante ka wanti la bang إن تعودوا nal khatil han madina nga yate ro ke نعمة الله allah taala ne mola لا تحصوها amya yate no إن الله allah taala لغفور atam khafar man soti me hinal jonna والله allah taala ko non fil man so يعلم atay ما lon ni fenna تسرون atel han mani albe men gullo kan وما ani fen fanan تعلنون aben bange
kan والذين mogol men ani mogol men يدعون ani baturo kala من دون الله Allah ta'ala ko la لا يخلقون wal man dari ke شيئا feninna وهم wa ital fan يخلقون ma so hitele da أموات kawun furelenti غير أحياء imantar balurin وما يشعرون jumalun fanan أيانا ko waktu jaman يبعثون ibel kunin nakabo kaburo kono إلهكم almarigo إله ko maritu واحد mengata mari kilinti الذين mogol men لا يؤمنون liman ya بالآخرة lakhiro lumma قلوبهم imo sondo me jawo منكرة ebe nakarlo ke masol ne mola وهم italde مستكبرون kita fanto bunya lati لا جرم to nya fanna أن الله Allah ta'ala يعلم ما abdon nin fenna يسرون men gullo kan وما anin fen fanan يعلنون men bangi kan kumulto إنه ate Allah ta'ala لا de يحب المستكبرين anto bunya mogol amol Allah amol kanu وإذا قيل niko لهم o mogol yen ماذا ko mu fendun أنزل ربكم almar go ko mun jigi قالوا isafo ساتر wali الأولين mo fulo la kunna tegu kumo aka wala jigi ليحملوا wal mogol im fo kumo fo la sina don doke أوزارهم ila junu bolla كاملة amu mebe يوم القيامة alqiyamo lum ومن أوزار الذين ise don do fanke mogol junu bola ya mo يدلونهم mel na fi dunya jang بغير علم amanke londo kanti على ala nam tonya ساما fen jahu yata يزرون mo xamen doni ko to junu boto قد مكر الذين ko mo ko jabon daworo tege من قبلهم itel nyato makankol nyato فأتى الله Allah ta'ala nata بنيانهم ila lor fen kan ko mi da bun kan من القواعد kabirin sama asama sinna فخر ana kharra saqfu فخر السقف ana tajulo kun gurja عليهم itel kan akati taiti من فوقهم kabor isa santo وآتاهم maso العذاب wa atahum azab yang kato na tay kan من حيث kabini dingrato لا يشعرون ikon hakilo tama ko yang kato bole dingiramento ثم يوم o القيامة kola be alqiyamolum تؤذيهم manso si doya yang kato la ويقول يخزيهم أسي دغيا ينقطولا ويقول ويقول ما سوسنا دالي أين شركائي الله جلن نكف نقول بمنتو نكف الذين نقول من كنتم أتون ترى الدنيا تشاقون ونالك من فنيا كنت فيهم إلى كوتو قال الذين نقول سنافو أوتوا العلم لوندو دونكيتي إن الخزي وبي دغيا دي مالو اليوم أبي لونتو والسوء أن كوجاكو على أبي الكافرين كافر للما الذين وللمغلتي تتوفاهم الملائكة malaiko sini jaho muta ظالمين anfusihim kita fantoro barlati فألقوا wal mogol se kumo bula السلام assalamu alaikum kulo kumo bula wasi fana diyo kumo so dubla malaikol ma ka kun sontale ma ndaltum ma ما كنا ndaltum mantara نعمل nim barata من سوء kabin ku jahola بلى malaiko sa hoto nyafan إن الله wa allah taala de عليم adabe londing بما kabin fenna كنتم altun tarata تعملون. akamen bara jaho duguloni mangeto فادخلوا malaiko sana faldum أبواب جهنم jahannama bundala خالدين abe lamala فيها jahannama suwol kono فلبئس المثوى المتكبرين ako fanta bunya ala sabat dingira jakuyata min kala jahannama ti وقيل isana afo للذين mawaliyen اتقوا min sinanta allah taala nya ماذا ko mun fendum أنزل ربكم almar go أنزل ربكم almar go mun jigi قالوا wal mol safo خيرا ka khairol jigi للذين mol lilladina way moliyen أحسنوا men في nyata هذه الدنيا dunya balo kono حسنة wal mahbube to dum aljannu hayatu tayyiban balu dima dunya jan ani aljannu al ahyamolum aljannu soto ولدار الآخرة والآخرة سودة خير ولا في الدنيا تاتي ونعم الدار ko المتقين so lo beta yata min kat alnyasana na loti won aljannoti جنات عدن wala musigo aljannoti يدخلونها aljanna dimbe dunna wasigo aljanno kono تجري الأنهار aro dalo borikan من تحتها ila bunjang koto lahumma fembe aljanna din yen فيها aljanna sul kono يشاء inyo lafta menna kami inyo men kanu كذلك akon nyalema يجزي الله المتقين Allah ta'ala kasi alnyaslan nasi saratenne الذين mogol men توفاهم الملائكة malaiko si ni beto muta طيبين ngata ni beto ti يقولون malaikol safo السلام sa ini yo muta to safo kisobe عليكم atel mu'minun ma ادخلوا aldun الجنة aljanna so kono بما fen sabula كنتم atun tata dunya تعملون. akamen bara beto dunya هل ينظرون ma ite makan kol defen fen to kono ding إلا أن تأتيهم الملائكة
malaikol xana itel kan أو يأتي أمر rabbika wali marikol yamoro xana ko yang qatoti كذلك wali nyalima فعلى الذين ko xana barata tenne قبلهم me xama kankol sawa ما ظلمهم الله Allah taala kami itoni ga halagola de ولكن bare dum كانوا itun tarata أنفسهم itel fanfan يظلمون ay fantoro baro ke فأصابهم السيئات ma فأصابهم سيئات ما fen yang ku jawo hi soto masibo hi soto عملوا kamen bara jahoto وحق ما fen boy tay kan بهم itelti كانوا itun tarta يستهزئون tolan ti andiro ke ko men wal mi yang qatoti وعلى الذين wal khafo men أسرفوا gafilan ka baro ke لو شاء الله Allah taala tun hala finom ما عبدنا min shay'in من شيء dal tumi fen ni batu من دونه Allah taala kola nahnu dal fan ولا آباؤنا babal fa mi fen batu ولا حرمنا mi fen fana haram ya من دونه Allah taala ya maro kola من شيء kabe fen dinna كذلك Allah taala ko nyalum فعلى الذين wal fana barata من tenne قبلهم men hidal sawa فهل فهل على الرسول ففن تكيلا ما بان إلا البلاغ فوكيلا ياكم الفتل المبين نملان كن مرين لقد بعثنا رسولا رسولا أو كيلا كي في كل أمة مانتو كون كيلا كياما أن اعبدوا الله عفو كيلا اسافو الا مانتو الله تعالى باتو واجتنبوا الطاغوت عريفا جنفا جالون باتو ما فمنهم من ودول بمول كونو هدى الله الله تعالى من كاندا لمن ياكم ما ومنهم من دول بي كونو حق ضلالة دلالته في دول واجبياتا عليه وماري قول ما فسيروا akwaltel man kila montal tagama في الأرض banko kan فانظروا agadu bero ke كيف nyaaju كان amma عاقبة kazibi المكذبين mogol banke tanya men ka kila ya mogol hifan yandi انت حرص akila ba ni nukuma yata ko makan ko ila dunna khadun limaniyato على هداه ila kando ma فإن الله san ko Allah taala لا يهدي من ami mo kanda يدل men ka fanna fili وما لهم وما لهم وما من ناصرين وما من ناصرين da de marbahu mi soto لهم makan ko liyon kafirol yen فأقسموا kafirol hitali بالله Allah taala to kallan kila جهد ila أيمانهم kaliyo damma لا يبعث الله ko Allah taala man la لا yaqul يبعث الله من ko Allah taala mi mogol kunin يموت mo men fu sawata بلى kon man sol ne mo kono بلى Allah taala ko to nyafan وعد ni mo nyinati عليه Allah taala ma حقا min ka to nya nyinoti ولكن أكثر bare الناس mo go femba makan kolto لا يعلمون wal man wolong ليبين ko yiselan kel maroke لهم italien الذي femmen يختلفون ya nyon soso فيه ko mento وليعلم الذين ko mogol salon falan كفروا men kafiriyata أنهم ko itelde كانوا itun tarta duniya كاذبين itele hum fanya fo lalelti إنما قولنا aman so kala dalo لشيء fenyen إذا أردناه nin lafita أن نقول fa ko an sa bange له o ben sa dalillahu ko yen كن ke فيكون ko seke الذين mogol men هاجروا ni bakan yata wata makka ta madina في الله Allah taala dino ko من to بعد ما penko la ظلموا hito nyigi makan ko kafiro hito nyigi bawi an لنبوئنهم man so kasi wol jigiya في الدنيا dunya balo kono حسنة kamdu jigiya petola والأجر الآخرة balakhiro sarade أكبر wala khabun لو كانوا tunkonu itam يعلمون ni tun khalong الذين mogol men صبروا ni sabarta على رب يتوكلون reitinting على ربهم imari goma وما أرسلنا ma arsalna man kila bula من قبلك ita kila banya to إلا رجالا foke baldoron nga kila bula wal mogol ma فاسألوا akyal nyin karo ke أهل الذكر hak ahla zikri lon nal dun kyal sewol nyin ka إن كنتم nal tar tatel de لا تعلمون nal malong بالبينات kawindal lage malula والزبر anin san kitabulu وأنزلنا wa anzalna zikra وأنزلنا na ذكرا afwanu la jigi إليك ite kila ba fundo kan لتبين waselan ken maroke للناس halmadin yen ما femmen نزل ngamena jigi إليهم ital kawlo afwanoti ولعلهم adobato يتفكرون isaka wandi wisi takasi أفأمن الذين ko mogol la maniata ban مكروا السيئات me khadabar jaho kuntu hala wimal dabar jaho gun tege أن يخسف an yakhsi Allah أن يخسف الله wa Allah ta'ala khabitiroke بهم al arda الأرض banko bititi بهم italti
أو يأتيهم العذاب wala yang kato kana itel kan من حيث kabini dingira to لا يشعرون ambi ma imi hakilo ta dingira menna أو يأخذهم wa ma so himuta في تقلبهم ila musafar to wa hinda yang kato la فما هم idal manke بمعجزين nis Allah taala yang kato dan أو يأخذهم wala himda yang kato la على تخوف silanya ba kan فإن ربكم margo Allah taala لرؤوف atram hina la man soti misene mal jomma أولم يروا koy ma jaban إلا ما 80 ma خلق الله Allah taala minda من شيء kabini fenna يتفيأ ظلاله awoni woni dubembe be milakan ko sama bulbala tamarala عن اليمين ya bulbala والسماء ani marala سجدا kede sujudillati لله Allah taala yin وهم ate wo hum aytelde داخلون. takirol o isa wo hum dafen dakhil sifana to Allah taala yin ولله يسجد ما fembe sujud Allah taala في yin السماوات ne san fatawru loto وما ani fem fana في الأرض banko kan من دابة kamin dabo me bela الملائكة malaikul fan suji Allah taala yin itel malaikul de لا ni يستكبرون fanto bunya Allah taala sujudu يخافون sujinta janna amansi yakhafuna يخافون ibe silandin ربهم imari ko nya من فوقهم ila membi mila no bi santo ويفعلون ما ise barako la يؤمرون hi yamar ko men barola ni asu njori kan وقال الله والله تعالى هذا لي لا تتخذوا إلى خيني إلهين كالكن ماري فلموتا ميتا اثنين ماري فلتي إنما هو أتى الله تعالى لي إله أتى ماري غوتي واحد ميتا ماري كلينتي فارهبوني السلانتي الله تعالى نيا انت إيايا الفرحبوني السلان انت إيايا الله تعالى نيا ولهما فمبي الله تعالى في ين السماوات من سان فتورو لوتو والأرض أني بانكو فنان وله ولا دين دين واسبا أو سبا دينو بالله تعالى من دائما ومدو مرين أفغير الله أتتقون أفتتقون فالبسلنا غير الله الله تعالى تنولين وما من نعمة نعمة تكيرين بكم وما بكم من نعمة وما بكم من نعمة كوكو نمبال بولو نيموتو فمن الله الله تعالى فوني سيراتو ثم إذا مسكم الضر مسكم ضر وقولا نمان تورو خلصتو فإليه تجأرون فتجأروا أسيد على كسي إليه الله تعالى ليا ثم إذا كسف ضر ضر وقلنا نخمان تورو كتتا عنكم أتلما إذا فريق منكم فريق منكم إساي جماعة أتلكونو يشركوا يتفلكفوا بربهم يمارغوما ليكفروا فيسي كافريا بما كافرين فما آتيناهم نيسو من نيمو كونو فتمتعوا يالا الدحام ولا نيمو لا فسوف واجب لون تعلمون السنال ولا كوبي لبنا نيامنا ويجعلون إبي فين غفينك ويجل نصيبا ويجعلون نصيبا يغنيوك لما كافرين فنا لا يعلمون يتلمم من لون مما كافرين فنتو رزقناهم أنت الله تعالى كوني خده منا الله وغنكر الله تعالى فانتغولا لتسألن باتل دافل نينكالي أما كافرين فنا كنتم أتنترتا تفترون من غفن يكون تخال الله تعالى حقولا ويجعلون بنات ويجعلون بنات يقدم مسول لا سوتو لله الله تعالى ين سبحانه سنيا بمنصور ين ولهم فم بيته مكن كافر ين يستهون إذا هون كمن كانوا دين تول دينكتي إذا بشر أحدهم وإذا بحثر نخد يدوك النسوا إذا بشر أحدهم نخد يدوك النسوا بالأنثى كام مسو قدم مسول سوتو ظل وجهه أو نيادا سي لبان مسودا أبي سي وهو وعطا ماريو قزيم يسبو ساسوتو يتوارى أسينهم من القوم كمن مغلما من سوء min kujaho men ما kujaho men Bushira. se wandi ka khibaru Bihi. men na wolum kom na ka dim ka musuta hiji ga dim muso sota asela fi no na mo ko mo kana je hake iman amala fi dim muso sotla يمسكه ko fa bo dim muso fa ba atumu tara de bang على هون on dun doriya kan أم wondun يدسوه awa babur lale في تراب banko ka banko sun jaga ka burje Ala. nun to arabo ti so gele to ni ga dim muso sota ko man la fi dim muso isi di akendo isa bur
ala sama ala sa nam sa fen jagoyata ma sa ma fen jagoyata يحكمون ibe kitla menna الذين mol men لا يؤمنون ni limaniya بالآخرة lahiro lumma مثل السوء ko misal ma hon kutu jaho wolle liyen ولله مثل الأعلى ma hon kutu kallan ke be Allah taala liyen وهو ati Allah taala العزيز adrem no la man soti الحكيم men kito to bending ولا يأخذ الله Allah taala kana dum nasa ولا يأخذ الله الناس wana tun ko mo hanmalin yang kata بظلمهم to nyugo sabula ما taraka min dabatin ترك من akoy دابة ma kila mi dafen tara عليها man banko kan ولكن barundun Allah taala de آخرهم ati dugundiro ke hanmalin yen إلى أجل atabulu bula waqto la مسمى memela tegen mo saya waqto di فإذا جاء أجلهم ni la saya waqto na tay kan لا يستأخرون malaiko min dugundiro ke ساعة kami sankinna ولا يستخدمون ami tami fana sankinna tin yomuta ويجعلون ma ibe fenkela لله Allah taala yen يكرهون ide fan kamen ko wolum ko kada ide anfusi kamen ko ifani wolum di musolti وتصف ألسنتهم inen jaho be inen kala jaho be ma ko kila fenna الكذب kamen fani yakumola أن لهم annalhum husna أن لهم yo حسنى ko aljanno bi tele yon kafirol tel fo لا جرم to nyafanna أن لهم na ko نار jahna kimal bi kafirol yen وأنهم ite kafirol de مفرطون kaddan taminati ila kumola تالله in kar Allah takallan kela وقد أرسلنا ngakila bula إلى أمم kabe mantol من kono قبلك men khayta kila ni la manto sawa زينا الشيطان فزين الشيطان شيطان كما ستروك لهم ومنتو لين أعمالهم إلى بار جهولا فهو أتى شيطان لي وليهم أبقى بيسدار إلى كولا اليوم بيلونتو ولهم عذاب بيانغتو مغلين أليم ممدي بنارين وما أنزلنا الكتاب ما أقانو من كتاب والجيو ما أقانو لجيجي عليك إذا كلا باكون لو كان إلا لتبين فكو ودنو إسكيلا أرخانو يسالن كنما لهم هذا ما دين مومبين الذي مولمن ni اختلفوا walita فيه أقانو لو دينو الكونير أقانو الكوتو وهدى والأستغفر والذي أنين فمن اختلفوا هذا ما دين والita فيه fihi dinol koto وهدى ka fanun kan dolti ورحمة ali nemo fanan لقوم mugoliyen يؤمنون men limaniyata والله Allah taala konon filman so أنزل الماء ya tara sanjol jigi من السماء abo sansanto فأحيا به الأرض fa hayal arda فأحيا الأرض ka banko la sinan به wajiwati بعد موتها banko la jakola إن الآية ka ku batarata في ذلك ko to ngamento saki لقوم mugoliyen يسمعون من kata kawando melati وإن لكم wa inna la ibratan وإن الإبرة ako taxi batarata لكم atel hanamadi yen لا نآمن da mutuma fen la koto نسقيكم bal ngalla min مما kabrin في fento بطونه memba kono من بين فرس membe faso tema ودم ani yelo لبنا o keta kekelti خالصا meme khalsadin سائقا sarian amimbe soni yari للصاربين min nal yen ومن ثمرات النخل an tamare din fanan ولا ani أناب ina bolu تتخذون atel khamu wol mutaroke منه walla سكرا ay khadolo kom khadolo ke hake sira fenti ورزقا ani khadje do moro fanan حسنا men bete yari men khadi إن الآية ko kaw ku ba tarata في ذلك min ko to ngamen to sagi لقوم mo kolien يعقلون men kata dun takhasilati وأوحى ربك mar go khila bula إلى نحل kumurimma أن اتخذي al mutaroke من الجبال kabin konkol santo بيوتا al khala bunkeje ومن الشجر ani yirol fanal khal bunkeje ومما ani fen fanal khake يعرشون يعرفون ani kom wolum go kumbol ngamira bol semen dara ko kumune to kumbol wala ya wala kan se wo fanke wala kumbol ثم كل aso fan kan bunki من كل ثمرات asina kasina do moro ke min kulli samarati yiridin nono mebela فاسلكي kan sebula سبل rabbiki ربك almari wala silo noma زللا abe son yarin yakhruju sharabun يخرج سراب ko min fen sebo wolum dio sebo من بطونها kabe kono kono مختلف alwanuhu مختلف ألوانه men nono be kanyon wadi فيه شفاء fi shifaun kon boro be je للناس linna sim ko kom liyo mate se jar ku jamale jara إن الآية ko kaw ku batarata في ذلك min ko to ngamen to sagi لقوم mo
molien يتفكرون men si hakim men si mira والله Allahu ta'ala kono fi manso خلقكم atel hal madinda ثم o يتوفاكم kola sena satranke ya ومنكم من dol ban kono يرد men se sagi إلى afdal أرجال umuri الأمور yo nganyaranke ya ma wolon kuma astaka se keba ya khata ko sanji kebe ni fen لكي ni sabula لا يعلم ami fen lon بعد la علم yam shay'an لا يعلم شيئا ami fen lon بعد علم allondo ko la ko na keba ya na futala se dindi me nyamen إن الله Allahu ta'ala de عليم atar mansur men lon jonna al halola قدير atar nola mansoti والله Allahu ta'ala de فضل بعضكم akatel hamadin do fismante ya على بعض dol kan في رزق kabin kharje heto فما الذين ko mol men sinan فضلوا e kamen fismante ya kharje heto براد wala son ban wal beradi براد wal son kasagiro ge ban ila رزقهم kharje hela على ما kabin fen kan ملكت أيمانهم ila men bila jon o men kete la jon ti men bila marol kono فهم itani la jon de سواء mi be kanyang فيه ko kharje heto أفبنعمة الله afa yajhadu فيجحدون ko kafiru fe bina karlo kala bang بنعمة الله Allah ta'ala nema bala والله Allah ta'ala dum جعل لكم على أزواجا جعل أزواجا هذا نوم نيوكو لكم أتيل هنمالي من من أنفسكم بدل فانتو كم كابو من بعد ما ما حودا وجعل وجعل بنينا وجعل بنينا هادين خلصون دي فانا لكم قبل نوم من نيوكو أزواجكم يوم قبل نوم نيوكو وحفدة أني مامارين فانا ورزقكم على خرجه من الطيبات كابين فندي مال أفبالباطل أفيؤمنون ولا فبي بني لمن يالا بان بالباطل باتر كولا وبنعمة ويكفرون بكافر يالا وهم يكفرون وهم يكفرون ويتل بكافر يالا بان بنعمة الله الله تعالى نيما بالما بان ويعبدون يبهم باتوكان من دون الله الله تعالى كولا ما يبهم باتوكان الله تعالى كولا لا يملك ممين مرلوكي لهم إيطاليين رزقا كابين خرجه سبا من السماء من السماوات سان فتور سانتو والأرض أني بانكو كان فنان شيئا فين دينا ولا يستطيعون وجعل ميلا نورو كنو فنان فلا تضربوا أمثال أقوات الكافر وكان مثاله غسي لله الله تعالى ما كنت بتولا إن الله الله تعالى دي يعلم هذا لون جون الحالولا وأنتم أتل هلا مدين دي لا تعلمون المعلوم فني الله ما فينو فني الله تعالى خلون نكو منا ضرب الله مثلا سوكا مثاله غسي عبدا كريم جون نكولا مملوكا من مربولي يا كون مرلي جون مما لا يقدر ate maari go min non keno على شيء fen fen dina mi kunya la bono ومن o sike ko mo be nyaamen na bang رزقناه na men khadje he منا من نار rizqan رزقا kamen khadje he la منا mi mutante allah taala foni siriato حسنا men beti yarin فهو ate maari go ينفق abe nafaro ki kan سرا kaben gulloto منه o khadje he to وجهرا ani bange to هل يستوون kol mol fulo se kanyam non bang الحمد ko tanto لله allah taala yen بل o ko mutu je أكثرهم makan ko mo femba لا يعلمون imam wolong وضرب الله مثلا man so gar misalo gosi رجلين mo ke ba fulal ko to أحدهما do killing أبكم o mu moli ti ami kuma non لا يقدر o mi fen fen no على شيء fen fen din na mi ko ami ku nyal bono وهو ate morgo كل kallun am don donolti على مولاه amargo ko la أينما ayna ma wajjihu أينما يوجه dingra dingra na ha ki je pour khata ha jo nyal bo لا يأتي aminati roke بخير khairin kula khaira kula ko ami ha jo da mi nyal bono هل يستوي ate se kanya bang هو ate ومن ani mo men يأمر men se yamaro ke بالعدل tininte ya barola وهو ate khatrate mari على صراط abe sirole kan مستقيم me metilinding ولله خير السماوات san fato wurulo mal ku malanke be allah ta'ala londo be allah ta'ala libulu والأرض ani banko fanan وما أمر الساعة ya mo saka manke fenti إلا كلمه البصر basari fo nya tangu nya yele أو هو fo fade fo aryamu sanse ke أقرب mem suti yarin woti إن الله allah ta'ala de قدير atem no la man soti على كل شيء ko me be ma والله allah ta'ala kono fi man so أخرجكم aden khal telefonti من بطون أمهاتكم nal lengan kono لا تعلمون adenan la ta'lamuna alma fen long شيئا fen
ni fama fe fe ni la dengan ma وجعل السمع ana ta dum tulol ke لكم atella والأبصار ani nyal fanan والأفئدة ani fundo fanan لعلكم adobato تشكرون askene maso ne mo tantulati ألم يروا way ma jebang إلى طير ay man konol jebang مسقرات konon mi khayarin في جو السماء sang biso ma ما يمسكهن mosi masakini wo konol tumuta إلا الله namanke Allah ta'ala ti إن الآيات ka ku batarata في ذلك ko to men to sagi لقوم mokolien يؤمنون medli maniyata والله Allah ta'ala kon manso جعل لكم atal khal kero ke atelien من بيوتكم kabena dalwala سكنا aki sabati dingirati وجعل لكم akero fanke atelien من جلود الأنعام ami kamin be kham mesen ti wala بيوتا akake koma ami julude na sa bulula buyutan akake tirlo ngo tirli solo le bisenen ke tant tirli solo tirli wala tirli so بيوتا hay asa yi gulwal akake tirli so ti بيوتا akake ala bunti buyutan تستخفونها tastafunaha asodoni يوم yawma zanikum زعنكم ala musafar lu ngasar so nalba don la pour ta dingira ko dingira ko asar so ni yari asar fe yari ويوم ani lum fanan إقامتكم na sabatel dingira lu na sabato na sabatel lu menna ومن wal أصوافها fanan wo be xamete ngati yolu وأبراسها وأبراهها wal ko mo وأباريها aw bariha وأوباريها ani yogo mol fanan ti yolu وأشعارها ani kom jafol fanan kom sul be nyami wal jafol أساسا asasan asu ke jogoranti ومتاعا anda ham fen إلى حين atabula waqto la والله Allah ta'ala kono fi manso جعل لكم afen katel yen مما abin fento خلق amenda زلالا zilalan hake dubenti an duben وجعل لكم waja'ala lakum aknanan وجعل لكم أكنانا sabati dingirake من الجبال atel kabin konkolla وجعل لكم sarabila afan sitfanu fanandi تخيكم mensal tanga الحر kom jang fenkola to shadar gumbe alharra gumbe وسرابيل ani fa safano sitfanu beje تخيكم wal sal tanga fanan بأسكم alla kel golen ko mo wolum ko xodorel ila dori ndege man yo xodore كذلك awli nyalim يتيكم yutimma ni'matahu ma so ka sal nema batimma عليكم atel hanamadimma لعلكم ado bato تسلمون asali fana di man so ma فإن تولوا nal hi ko di liman yakuma إنما البلاغ ko kilaram kumo la foto عليك wala kila mahmud bakan المبين. membe lankene marin يعرفون mo kan ko ben kafirol be ne ya sutero ke نعمة الله ma so nema bala ثم ko ينكرونها kola be sana nakari أكثرهم imo femba imo الكافرون kafirol leti ويوم lumira نبعث nabasu shahidan شهيدا ko be sedo wala kuninna من كل أمة kabin kumanto kono ثم لا يوزن o kola mi dugundi للذين mogol yen كفروا men kafiriyata ولا هم idu manke fana يستعتبون ni se dunya yen rasaki dunya ko barbe to ke وإذا رأى الذين wal mo jero ke ظلموا mera fantoro baro ke العذاب man sol yang tola فلا يخفف mi son yang do ke عنهم tele yang tola ولا idu هم manke fana ni ينظرون du dugundi yen وإذا رأى الذين ni mo jero ke أشركوا ni filam ta foti ka شركاءهم nyogol la xamem ta jalanti dunya jang قالوا isafo ربنا marigo هؤلاء ni menjenti شركاؤنا nem ta jalanti won kaf nyogolu الذين kaf nyogol men كنا ntarata ندعو ntumen batukan من دونك ide Allah ta'ala kola فألقوا ay alqaw salam falqaw qawla فألقوا قولا iba ko mogol wol se ko mo kun fay إليهم itel mogol ma إنكم isaw ka tel de al لكاذبون mufanya ko la lelti وألقوا alqaw sina kun fay roke إلى الله Allah ta'ala ma يومئذ wolunto سلم. salama fana diyo muy bere ci fandi Allah ta'ala ma وضل ma ما fensi fili عنهم itel ma كانوا itun tara dunya يفترون kami fanya kun ala Allah ta'ala ko no الذين mogol men ni كفروا kafiriyata ya وصدوا sang pro ke mogol la عن سبيل الله man sol dino batoma جدناهم sol ma akon sol mo ko si jidi عذابا yang katola فوق العذاب yang katobe yang katokan بما kabin fen sabula كانوا bima fen sabu kete fen sabuleti كانوا itun tara dunya يفسدون kamen tinya bar jakoto ويوم alumira نبعث be shahidan نبعث شهيدا sedo la kunin في كل be sedo أمة ki fi kulli manto kan عليهم membe sedia manto ni ma من أنفسهم famma وجئنا شاهدا wajina بك bibika jo sitiki la ba fannati شهيدا
seke seroti على هؤلاء iman tolma ونزلنا kitaba na qanol jigi عليك ita kila ba fundo kam تبيانا men mebe lankene marin لكل شيء ko me bela lankene bro ko me bela وهدى kandol marfano ti fanan ورحمة nemol marfano ti وبشرى ase harman me munul fana sewa للمسلمين ko mo sewandiro musimol yen إن الله Allah taala kono fi manso يأمر aka yamaro kede بالعدل kabini tinte ya barola والإحسان ani ku nyinya baro وإيتاء ذي ani القربى kabadi masurun son وينهى عن الفحشاء aga fatandiro ke ku jako fana baro ma والمنكر ani kon kolu والبغي ani kon non te yakolu يعظكم aba manso balka wandila لعلكم ado bato تذكرون afika wandi وأوفوا alkalti maroke بعهد الله Allah taala hidola إذا na أهدتم Allah hido muta ولا تنقضوا الأيمان akon alkanal kali wa kanal kati بعد mu'min توكيدها alkali kali وقد جعلتم الله alhun Allah taala ke عليكم kafilan كفيلا sanka yalati عليكم aldamma tema إن الله Allah taala be يعلم ما argelon fen don din تفعلون aben barkan gulon bangeto ولا تكونوا alkana ke التي iko muso be nyamenna نقدت ghazlaha غزلها min khala jenda aga tinya ka awur ba min kom jen iseme ruleten ko jendalum ko yo wala aga gurja من بعد قوة sembo ko la aga sembo men beke kha tuto bentu men na anka san aka ki ko la sagi fenti تتخذون albe mutaro ke la أيمانكم alla kaliola دغلا men dunta بينكم aldamma tema أن تكون an takun ummatun أمة ko jama hake هي ate wo jama أربعة ate siyarin من أمة kami jama doti إنما يبلوكم kumullahu إنما يبلوكم الله Allah taala ko jama siya balla jarabirol ke balla jarabilale به wo la وليبين wa selan kene maro fanke لكم atelien يوم القيامة alqiyamalum ما كنتم femme aldun tarata فيه takhtalifuna تختلفون alkhanyon sa soso فيه ko mento ولو شاء الله Allah taala kuna tun khalla finun لجعلكم asal beke أمة mantoti واحدة manto kilin doron ولكن bari dum يدل من ase mo fili يشاء aka filol nyini meye ويهدي من ase mo fanan kanda يشاء aka al nyini meye ولا تسألن wala mbal be nyini kala أما kabrin femma كنتم altun tara dunya تعملون akaben bara bitoni bara jogoto ولا تتخذوا alkana muta أيمانكم yo akana kal yomuta دخلا men kede dum fenti بينكم aldam matema فتزل qadamu قدم akun sinsena tu tenene بعد subutiha ثبوتها al sabato kora فتذوقوا su سوء asena ku jago alsane ni wal mi yakan katoti بما o seke fen sabula صددتم aka sagindro ke عن سبيل maso الله dino batoma ولكم عذاب wa kato balien عظيم men ka bunkende la hilolun ولا تشتروا alkana gagarluke بعهد الله maso la Allah hidola ثمنا kamin songola قليلا membe dogo yarin إنما innama عند الله membe Allah fe membe nemo membe Allah taala ya هو wa fanfan خير wala ka fisa لكم adal hanmadiyen إن كنتم sabnal keta تعلمون naltumbo londing ما عندكم bari me nemo na batil hanmadin ya ينفد ay bannale وما عند الله membe me Allah taala ya باقي wa be dumalale wala yajjal ladina ولنجزين الذين akon se mogol sara men صبروا sabarta أجرهم ila barajo la بأحسن kan ما fen beto la كانوا idun tata dunia ya men bara betol to من عمل صالحا nim mo hanmadin men kan bara beto bara من ذكر akata kele أو tibam أنثى wala kata musoti وهو wata te marigo مؤمن mu'min wala mu فلنحيينه akumba marigo wala balulale حياة kaim balula طيبة men bete yar men keni ولنجزينهم insana marigo sara أجرهم ila barajo wala بأحسن ما kabri fen beto la كانوا idun tata dunia يعملون kamen bara betol to وإذا قرأت القرآن akila bani be alqano karanna فاستعذ istango nyinin بالله Allah taala من la الشيطان shaitan da fal jako ma الرجيم megere kulla bun fentina man sonne madingra mu mebeto إنه ate shaitan de ليس o سلطان dalil man soto له ate shaitan yen على الذين mogol ma آمنوا men liman yata وعلى wa yatawakkaluna ويتوكلون tintin على ربهم marigo fanama إنما سلطانه kala dallo wala nobe molel kan على الذين ay mogol kan men يتولونه ka shaitan ke bisi nyolati والذين ani mol fanan هم itel fan مشركون يغفلن كفو يغفلن فلا كفو به به شيطان ما الله تعالى ما وإذا بدلنا آية ako ninga ayo ninga aru afano ayo ninga
falin makana makan ayatin ayatin qabla ayub la ayub templace wala wallahu Allah ta'ala dum a'lam atare londing bima abin fenna yunazzilu kamena jigi qalu mukafirul safo innama anta anta ko ite kila bade muftar ko ite ka kun muftar muftarin yo ko khatri kunala bal o kuma tuje aktharuhum imo ko femba la ima ya'lamuna haqiqo long qul kila ba bange nazala ruhu o nazzalahu ruhu nazzalahu kon ruhu yole haljigi القدس من بسني أولون جبريل تي من ربك أول ما رجو الله تعالى لا بالحق أن تنيا ليثبت الذين فاسم ولا سبتي آمنوا أسيم ولا من ليمانياتا وهدى كان دول ما الخانوتي وبشرى سيوان دلار فنمو للمسلمين مسلم والمؤمنين ولقد نعلم يوم سو كون نالون أنهم كون كويتل دي يقولون بافوكان إنما يعلمهم بشر إنما يعلمه بشر وحرمان إن خارفان في كلا بالكان أرفان ولا لسان كوكتا كانتي الذي مغمن يلحدون من بيك كلا من بيك لميلا كان إليه أتما أعجمي كم واني كانتي كم كان واني كانتي أعجمي وأعجمي أعجمي واني كان فين وهذا أقول من جنتي لسان أجيتا كان لا عربي عرب كان مبين من بلان كنا مرة بسنيارين إن الذين مغلمن لا يؤمنون لمن يا بآيات الله الله تعالى نو كوكوما لا يهديهم الله الله تعالى كان والكندا ولهم عذاب ينقطو مارغول ين عليم ممدم نارين إنما يفتري الكذب مغل فن يكون تخالا الذين الله تعالى حق والمغلتي لا يؤمنون من لمن يا بآيات الله الله تعالى نو كوكوما أولئك من كنت جهودون هم كي الكاذبون ولم فن يفولا فانتي من كفر ومن كافر ياتا بالله الله تعالى ما من بعد إيمانه الإيمان يكولا إلا من هو مغمن أكفر ni hakar hanto وقلبه o hatra afundo مطمئن abe laman yarin بالإيمان liman ya ma ولكن baridun mo malakin mo baridun من mo men شرح men غير baroke بالكفر sadran wa kafriya la صدرا afundo la فعليهم غضب غضب كم منصور جسوب به ومغلما من الله غضب به جسوب به مغلما من الله مت الله تعالى لا ولهم عذاب ينقطو مارغولين عظيم من قبون كند ذلك ومن جنتي بأنهم تلد استحبوا الحياة الدنيا بلول كانوا من الدنيا الدنيا بلوتي على الآخرة الآخرة بلوما وأن الله الله تعالى دي لا يهدي القوم عمي مغل كندا من الكاذبين كافرولتي أولئك ومن كنت جهول دونكيلو الذين والمغلتي تبع الله الله تعالى نتروكي على قلوبهم سند مجهوما وسمعهم أني نعلما وأبصارهم وسمعهم أني لميرلان تلول وأبصارهم أني نعلفان ما أولئك ومن كنت جهول دونكيلو هم الغافلون ولم يلاتي سجلوا لي بتعرف لا جرم قلت فنا أنهم إتلد في الآخرة هم الخاسرين تلك لبون لا مغلتي ثم إن ربك فلما الله تعالى للذين مغلين هاجروا من بغان ياتا من بعد ما فنكولا فتنوا إلى جربي ينقطولا ثم جاهدوا ناتا جهادوك وصبروا صبرت فنا إن ربك الله تعالى من بعد غفور غفور من بعدها رحيم أن حين لا فنمال جنة يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون وضرب الله مثلا الله تعالى كمثال قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع
والخوف ani silan fano fanan بما kata fen sabula كانوا kun tarata يصنعون ya men bara jahoto ولقد جاءهم wa jahum رسول yo kila bana tay kon منهم kaboy fantol makkan kolti ya فكذبوه kila ba fanyandi فأخذهم العذاب yang qato himra kom konko alju wal khawf wa khimuta konko ni silanya himuta وهم ma hatal al hal to makkan kolde kila ظالمون fantoro barlati فكلوا ma sokal lumuro ke مما رزقكم الله kabin fent Allah taala khadi men do حلالا abin keda halaloti طيبا abe diyari fanan واشكروا akanne tanturo ke نعمة الله Allah taala ne mola إن كنتم sadinal keta ta'budu تعبدون ay baturo ke la إياه Allah taala Allah إنما harrama al maytata حرم الميتة kaga jifo do mo haramiya عليكم atel mu'minul ma والدم ani yelo fanan ولحم ani الخنزير lesu bolu وما ani أهل ani wama أهل لغير الله kalima wama وما ani fen fanan do mo haramiyata أهل ya men kana tege لغير الله Allah taala tano yen به ko menna فمن اضطر kali bari mo men hatajuta خير باغ amanke dana tambilati ولا عاد amanke yadanati فإن الله sargo ma ay margo Allah taala غفور adron gafar mansoti رحيم hinna lati yalla jonna na wodumu ولا atel تقولوا kana fo لما تصف alsinatukum ألسنتكم alnembe mi man kutugan الكذب kawin fanya mola هذا woni ndomur femenjenti حلال wonum halalolti وهذا dum fen kutende حرام haramolti لتفتروا kaziba لتفتروا الكذب alfanya kuntu khala على الله Allah taala hukula إن الذين qol men يفترون يفترون الكذب ni gafanya kuntu khala على الله Allah taala hukula لا يفلحون wonti la dunya ni akhirah متاع dahamulum قليل ni kuntu sutu ولهم adabun عذاب yang qatu bin akhirah أليم mebe dibinarin على الذين وعلى الذين ani mol fanan هادوا men kata yahudoti حرمنا haramna ما قصصنا ma haramna ma ما حرمنا ما haramna ma haramna ma حرمنا ما nafen haramu ya قصصنا ki ngamen dan tege عليك taki la ba muhammadu yen من قبل nyato وما ani fen fanan ظلمناهم Allah taala mito nyigi ولكن كانوا wallung ital tuntarata أنفسهم ital fan يظلمون rifan toro baroke ثم إن ربك qala margo Allah taala للذين waliyen عملوا السوء ngomen kabara jago bara جهالة lombaliya kan ثم تابوا amargo nata tubi من بعد ذلك ni wuta sutunna wokola وأصلحوا nata bara betoke إن ربك margo Allah taala من بعدها ko be kola way sawtuna la ghafurun لغفور غفر mansoti بعدها min ba'diha من بعدها o barja ko kola ni tubo kola رحيم asa hinal jon fanana إن إبراهيم annabi ibrahima de كان atun keta أمة te don kita mantoti be yagaranti قانتا men keta lo lad batulati لله Allah taala yen حنيفا atakada dina bugan dun keti ولم يكن ibrahima tum manke من المشركين abin filan kafu mogolti شاكرا لأنعمه yo ake tantu dati mansol ne mola اجتباه wala Allah taala ga sugandi وهداه ibrahima kanda إلى صراط silo ma مستقيم membe tinindin وآتيناه ko annabi ibrahima nga son في الدنيا dunya bolo kono حسنة awin ku betola وإنه ade ibrahima في الآخرة l'akhiro lum لمن الصالحين kafala mo betolel ma ثم أوحينا takila bula إليك takila ba muhammad fundo kan أن اتبع ngara bula ملة إبراهيم ibrahima la dino no ma حنيفا men gata dina fukanti وما كان ibrahima dum manke من المشركين kabi filan kafu mogolti إنما جعل السبت ya sibito fun komo ya farla ya على الذين ngolel makumi kan takomo ngolma اختلفوا men singanyo sa unsoso فيه akoto وإن ربك marigo Allah taala لا يحكم atrebe kitila بينهم idaltema يوم القيامة yamolum فيما كانوا فيما كابين فينتو كانوا kuntarata فيه يختلفون يختلفون يغنيون والي فيه كومنتو ud'u ko
tubla roke إلى سبيل ربك kon kila ba sey mol tubla ila sabili rabbika mar golo siloma بالحكمة kabin londi munafanna be hikmola والموعظة anin kawando الحسنة men kawandi beto do kuma beto fo وجادلهم isi so بالتي kabin so nyala هي so nyamen أحسن. men beti yari hakenin إن ربك margo allah taala هو ate fam أعلم ate londing بمن kabin mo kola ضل mo men felita عن سبيله ala dino siloma وهو ate allah taala أعلم ate londi fana kay بالمهتدين mol kay kanja jon la mol men kandata silo dino siloma وإن عاقبتم aw kila bani khal jahan kata فعاقبوا asel yang kata roke بمثل ما kay nyon dola عوقبتم يغل yang kata به yara la yara menna ولئن صبرتم nal sabat al maltasara لهو wa sawarode خير wala qafisa للصابرين sabar la lien واصبر kila ba sabari وما صبرك وما صبرك yo kila ba sabaro man gefenti إلا بالله illa billah fa allah taala ben sababu ma ولا تحزن aw ka kila ba kana sunna عليهم makan kolla kola ولا تكن kila ba kana ke في ضيق kabin siti lati مما fento يمكرون yamente dabar jahoto إن الله allah taala kun fi manso مع الذين kafri mo walel ma اتقوا min san talte allah taala nya والذين ali mol fanan هم mol fan fan محسنون min kada nya allah pa go bar lati sallallahu alaihi wa sallam rasul karim ربنا ربنا آمين آمين آمين